so er 2-1 til Írland. Málskjúttur fyri Føroyar, nummar 17, Arnbjørn